Bo ta wak nan, no? Bo wak un rato pasá Sherry a dal su outfit, ami tambe a dal esun di mi, i esaki ma naturalmente m'a busk'é akinan mes na e Nike ku ta naturalmente konosí pa su control space ku ta duna bo semper e detaye spesial. Mane awor akinan mi tin Serge di mi i tambe Luisa, nos a bai kombersá un tiki di loke tur bo ta haya den training outfit, right? Sí, esaki ta special pa bay gym, hisa peso, haci un tiki por ta crossfit. Un tiki mas e variacion cu loke no ta e walking or running. Dus nos tin pa mucha muher nos tin Nela, e ta tin un hopi bunita combinacion, e tin un circuit two in one short. Manera bo ta wak e short, bo ta wak cu e tin un parti rosa un tiki mas abou, e ta un sorto di legging, e ta stretch, cual e ta wanta e calor y e ta wanta na e curpa modo cu e no ta bai keda mucho los y na e parti ariba tin lo cu ta gewoon un short normal pa duna e esaki asina un style totalmente diferente. Corda cu. Bo tin dos paña bisti pero the same time e ta uno. Exactamente, dus e ta duna bo e variacion, e e e fit pa e bo pianan pasobra bo ta bezig ta train pero tambe un tiki stylish pa ora bo bai. Y e keds ta combina cune no, dus den e caso ki e sneaker di di Nike ta combina perfectamente cune. Correcto, esey Sergio ta bai conta nos un djiskina na e top. E Nela tin un light support bra cu tambe ta di Nike, e ta stretch, dus bo ta wak cu nos tine, e ta hopi comodo, e ta hopi fashionable tambe, e tin designnan hopi nice, e ta adjustable, dus bo ta wak cu e por, e hendenan por adjuste na su, na su size preferibel, depende di, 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 di su, di nan lomba, anto e semper cu su style di dry fit, y e ta un sport bra cu ta un. E tin un suport di 360 grado. Dus den manera ku bo bai train e momento di hisa peso, di traha bo brasanan, bo lomba, e tin un un tris, nan ta yama e 360, un 360 grado suport di dje. Bo sa ke ta bira interesante pa nos wak Sergio, bo tin e keds ke mucha tin bisti, right? E kiko ta e parti interesante esaki? Sigur no. Esaki ta un Nike Free. Nike Free ta un keds specialmente pa hendenan ku ta gusta algo flexible, ya. Anke e ta rekomendá mas tantu pa hendenan ku ta manera nos ta bisa barefoot running, i anke esaki ta un training shoe, pero ya bo mester kustumbrá ku e keds pasobra no ta algo manera fásil pa bo yega bisti e tipi keds kinanan pasobra uno e ta hopi flexible, so bo pia mester ègt kustumbrá ku e material di e keds i e flexibilidat di e keds, ya. Anto di esaki bo tambe bo ta bini diferente koló? Sigur ku si, mi tene den tur sorto koló ku por ta imaginá. Bo a ripará ku e e hendenan a kuminsá gusta dus e style aki? Sigur ku si. Nike Free ta un di e ketsnan aktualmente mas bendí den nos tienda. E ta super kómodo, manera mi a bisa e ta flexible, so loke bo pidi e ta hasi, e ta hasi, so e ta hopi bon bendí, e ta hopi bon bendí. Nos tin tambe e mucha homber, Luisa. Ahmed, correcto. E tin den, tin un combinacion di su t-shirt cu su short. E tin un legacy top cu e ta 100% polyester. Anto den su short, den su short e tin un Nike Fly Short. E ta hopi importante pa bo sa cu e e e telan, e pañanan aki tin un tecnologia cu nan ta yama Stay Cool When It Heats Up. Dus tanten ku bo ta bezig ta train, bo kurpa ta keinta, bo musclesnan ta train, ta ta keinta tambe. Anto e ta perkurá manera bo ta wak su style ku e ta mantené e kurpa fresko. Dus na e momento ku atrobe nos ta mantené e teknologia di dry fit, pero tambe nan tin algu ekstra den su material ku ta permití ku miéntras ku bo ta train, bo ta mantené bo kurpa fresko i bo ta kómodo pa sigui bo training normalmente. Algu ku a impreshoná mi awe, Luisa, pasa mi e bòter ei pa mi please. E ta e bòter aki. Duna un demostrashon un ratu asina akinan di loke nos ta papiando di e bòter ku ta kompañá bo. No akinan na e Nike Control Space. Konta mi. Sí, esaki ta un bòter spesialmente di training ku nos tini. Ya, hopi biaha ta tiki fastioso ora bo ta bai train, bo ke tin bo bòter serka di bo òf ko. No, e ta e bòter aki ta bin ku un, nos ta bisa un hak pa pega na bo paña, na bo na bo tas, kiko ku ta loke abo tin gana di pega na dje. Tambe e ta bin ku un lòk tambe ku ta hopi simpel, ya, ta protehá pa ora ku yun hende, ya, anke hoy en dia bo por konfia na yun hende. Ora bo bai gym, bo ta primi e boton, paps, e ta habri. Ora bo ser'é bèk, e ta lòk i bo ta pone un safety riba dje, kaminda bo ta sigur ku si bo bai un rato bin bèk, yun hende no por kit'el, tira un algu aden ku, ya. Bebe tambe, esei tambe, bo no sa nunka yu, awendia. No, p'esei mes mi ta bisa, no? Ora bo yega akinan na e Nike Control Space, bo ta haya tur loke bo por imaginá bo. Si no ta e nan, si no ta e jerseynan, si no e e shortnan pa bo kore. E juffrouw, kon yama el otro? Nela. Nela. Nela ta bisti manera nos a ripará un rato pasá, e tin su short. Ami tambe bisti un. I Luisa, ami tambe por lanta esun di mi. Ami tambe tin stretch ku ta pega. Wak e poko a poko si, wak e poko a poko, wak e poko. Wak, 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 wak. Fantástico! Ay, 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 ay! Esaki Wak ta e un para kimi Nike keme? Pro Combat. Pro Combat. Luisa, wak e muskulonan ku tin. Ay, si, laga mi Dios tapa wak kos. bo no bringa, Laga mi no. tapa kos aki, oh. Ora bo tin e karson aki ku bo ta aki nan so, Bo bo ta komodamente kanando i si bo ta koriendo tambe meskos. Tur kos ta keda na su lugá. Bo por kore, move i bo mester sa bo ta sinti bo komodo pasobra e ta fit na bo kurpa. Bo sa ke karson ku bo tin bisti e e bedoeling di e legging ku bo tin abou ta paso na e momento ku bo ta bezig ta train bo ta train bo musclesnan. Anto importansia di e musclesnan ta ku nan por mantene nan kalor den dje pa bo por sigui train ku nan. Dus bo tin un short ku Bo ta bisa bo sa ami no ta komodo ku tin un stretch pasobra mi no ta gusta sali asina den hende anto bo por tin e dual combination ku bo por tin e stretch ku ta mantene e kalor den bo musclesnan pero bo tin e e nice style ku ta gewoon bin riba dje. Ya. Bueno, ya akinan, si, Sergio? Mi kero a pone un kos mas. Kaminda tambe bo ta haña hopi hende hòmber awendia nan tin tiki bèrgwensa pa kore ku stretch manera Luis a kaba di bisa, pero tambe nan ta pidi un short ku no ta bin ku nos ta yama jockey, ya, so e aha, no, no jockey di bisti pero e kashon mes ta bin ku jockey, so nan ke algo tòg ku ta keda fitted, so esei e kashonnan aki bo ta bin kuné spesialmente pa esunnan ku no ke kore ku jockey ku pa bo no keda feilá, so p'esei ta bin ku e stretch tambe parti abou. Ban kontinuá, mi tin Sherry ku ta na e otro parti di e bunita store aki ku ta keda den pleno Kaya Grandi, dilanti di Chipi Chipi, bo ta yega drenta anto tin un kantidat di muchanan masha servisial ku ta kla pa atende bo. Cherry, whenever you are on, we are on too! Di berdad cu aki den e ambiente den den Nike shop ta increibel. Berdad cu ta bisa mi parse Spiderman pasobra mi ta para manera cu mi ta cla pa defende cualke pueblo kinan no pero loke ta pasa ta cu kinan bo ta haya gana di ta activo bo ta haya gana di ta move bo ta haya gana di echt ta move e curpa y ta den movecion. Pero temporada aki ta temporada di Pascu y persey nos ta bisa bo no tin cu decora fuera di duna e regalo perfecto for di Nike shop bo mester decora bo cas tambe. Cuminsa prepara. Kuminsá prepará bo kas, dekorashon na tur esnan, pasobra ku Tita a bishitá Lucky Store. Anto el a bai wak i el a bai hasi un par di shopping i mustra bo tur lokual abo mester pa dekorá bo kas. Diel ta kontando. Countdown! Tita, adelante!